Buenas tardes, Paraguay. Feliz día de la juventud. Feliz día de la primavera. Somos Caja Blanca. Últimamente nada te gusta, ya no soy el mismo de antes. Es que hace rato estoy contigo, no te siento como antes. ¿Qué pasó de los besos que nos dábamos? Vos y yo, como que queremos engañarnos. Si solo yo sé cómo se toca tu cuerpo. Las noches son eternas y yo me siento preso. Si no estás aquí, no sé qué hacer. Antes tú me querías y hoy ni me quieres ver. Voy a tomar un brebaje para olvidarme de ti. Ya no me manda mensajes, dime qué quieres de mí. Ya no te siento contenta, deja de darle mil vueltas. Ya estamos grandes para esos juegos. Ya te dije que lo que quiero es estar contigo, hacer el amor, besarte el ombligo, perder el control. Estamos grandes para esos juegos. Y ya te dije que lo que quiero es estar contigo, hacer el amor, besarte el ombligo, perder el control. Y solo yo sé cómo se toca tu cuerpo. Las noches son eternas y yo me siento preso. Si no estás aquí, no sé qué hacer. Antes tú me querías y hoy ni me quieres. ¿Cómo? ¿Qué fue lo que nos pasó para llegar hasta aquí? No quiero saber más nada de ti. Vete, seguimos jugando lo mismo de siempre y hacer lo que sientes, yeah. Pero recuerda que la palma arriba, solo yo sé cómo se toca tu cuerpo. Las noches son eternas y yo me siento preso. Si no estás aquí, no sé qué hacer. Antes tú me querías y hoy ni me quieres. Solo yo sé cómo se toca tu cuerpo. Las noches son eternas y yo me siento preso. Si no estás aquí, no sé qué hacer. Antes tú me querías y hoy ni me quieres ver. Para Chihuahua, baby, Caja Blanca. Yeah, yeah, yeah. Gracias. ¡Bravo! Muy bien, Caja Blanda. Feliz día de la primavera para todos. Bienvenidos a Enfiestados. ¿Cómo están? Estamos de celebración nosotros de aquí. Ustedes en casa también. Feliz día de la juventud, de la primavera. Esperamos que estén disfrutando desde temprano y hoy hasta las 4 se arma la fiesta en este programa. Así que están más que invitados a acompañarnos a nosotros, porque más allá de la música en vivo de la mano de los chicos de Caja Blanda, con quienes vamos a estar conversando en instantes, vamos a disfrutar de unos tragos deliciosos y bien frescos con Luján de Don Limón y esta barra impresionante que nos trajo. Hay mucho contenido por delante en Enfiestados. Te invitamos a que nos acompañes. Benru ya se vino con el sombrero, Sí. el look primaveral como corresponde. ¿Cómo estás? ¿Qué tal, Denise? Saludo cordial para todos. Feliz día de la primavera a los muchachos, ahí a Luján también, a todo el equipo, a todos los amigos y amigas de Enfiestados. Se renueva una nueva estación y uno dice, arranca la primavera, donde renovamos nuestras ideas, nuestros objetivos, nuestras expectativas, ¿por qué no nuestras promesas, nuestras ilusiones? Así que con todo el ánimo arrancamos esta estación, aunque con un poco de cambio climático. Ayer teníamos 43 grados a esta hora, ahora tenemos 20, no importa, el espíritu es lo más importante. Exacto, el espíritu. Por eso, a nosotros nos felicitan por el espíritu. A Fío vamos a felicitar Por la juventud. Por la juventud. Pero claro. Fío, ¿cómo estás? Feliz día. ¿Qué tal, Denise? Un saludo para vos, por supuesto, también para los compañeros y también para la gente que ya está prendidísima viendo el programa, porque bueno, hoy celebramos dos cosas. El Día de la Primavera, 21 de septiembre, y también
el Día de la Juventud. Y hay que decirlo, lo que importa es lo de adentro. Uno nunca envejece, siempre se mantiene joven y se queda con eso que vivió cuando estaba en sus mejores años, en sus mejores momentos. ¿Y por qué no aprovechar este día y traer nuevamente y gozar? Hoy lo vamos a hacer con buena música y también con tragos, por sobre todo celebrando de este momento de la hora. Claro, y recordar también, como ya Fío lo decía, aquellas primaveras pasadas y las fiestas que había. ¿Te acuerdas lo que era calle Palma en primavera? Pero toda la semana era fiesta, Uy, todo el mes, toda la sí. estación era fiesta. No escapábamos al colegio. ¿Cuántas fiestas hemos Los organizado? desfiles también que había. Sí. Yo me acuerdo cuando era más chiquitita, teníamos un desfile de primavera y obviamente era el único día que uno podía ir sin el uniforme. Ajá. Y el concepto era llevar los sombreros más coloridos. ¡Ay, qué divertido! Muy lindo, muy lindo. Me gusta. La pasé bien. Hablando de color y hablando de romper un poquito con el uniforme, me encanta esa corbata, ¿Qué corbata? Nelson. ¿Cómo estás? Me hace Psicodélica. recordar a mi corbata de colación del 9º grado. Era, sí, un color fuerte. Así intenso. Para llamar la atención. El saludo para todos los que están aquí acompañándonos hoy. Feliz día, ¿verdad? Para todos. Por supuesto. Y a mí el 21 de septiembre me trae recuerdos de... No sé si ustedes llegaron a vivirlo, lo hago desde el respeto a la consulta. Pero por favor. Claramente. Qué bárbaro. Lo que... Los jubilados del programa. No. Lo que respecta al safari, lo que había en los Safari. colegios, Sí. claro. Nosotros inventamos el safari. Y bueno, sí. Obvio. Nosotros hicimos que termine el safari porque había algunas consignas que Claro. definitivamente... Medio salvaje. Sí. Salvaje, hay que decirlo. Y a mí me recuerda mucho a eso, porque en mi colegio, mi promoción, que era 2015, te conté incluso que fuimos la última promoción que organizó Safari, porque se fue todo muy al otro límite. Pero por tu culpa las nuevas generaciones no disfrutan del safari. Y bueno, y había que darle un cierre por todo lo alto Qué a lo que es el Safari y sobre todo en nuestro caso, ¿verdad? Que estamos en la línea de 20, 25 años Sí. y sobre todo crear los momentos para recordarlos del día de mañana. Claro. Y ustedes también pueden seguir creando momentos. por favor. Claro. Una cuestión de actitud, No ¿verdad? sé qué decirle yo me siento todavía joven. La Organización Mundial de la Salud dice que la juventud va hasta los 55. Ah, nos falta Es que muchísimo. para mí, obvio. claro, lo que pasa es que año a año, cuando uno se está acercando a esa edad, porque creo que era a los 35, queda todavía como adulto joven. Sí. Adultos Pero a jóvenes. medida que uno va avanzando y va cumpliendo años, quiere que se extienda hasta 40, Sí, 45. Fiona, nosotros somos jóvenes con experiencia. Claro, ¿sabes qué? Claro. Podemos Y mira que hablar de son formas de tantas ver las cosas, ven. Pero claro. Bueno, y hablando de juventud, yo creo que nada nos hace sentir más jóvenes que tomar un trago fresco y delicioso. Así que hoy recibimos la visita de la querida Luján Cardoso Muy bien. de Don Limón, que es una capísima. Ya he tenido la suerte de disfrutar sus tragos. No saben lo que son. Así Ah, que, ya tomaste. Ya, o sea, hoy todavía no. claro. Por En favor. ocasiones Pero, anteriores. pero no sería raro de tu parte, ¿verdad? Conocemos otros bloques del programa donde nunca compartís. Saben que me gustan los tragos y por Dios, esto es impresionante. Así que en instantes vamos a estar hablando con Luján, porque ahora vamos a saludar a los chicos de Caja Bien, bien. Blanda. Felicidades, muchachos, ¿cómo andan? Gracias por venir. Muchísimas gracias por la invitación, estamos muy contentos y en este día tan especial también vamos a disfrutar y Sí. hacer la fiesta, digamos. Es espectacular esa mezcla como de reggaetón y cumbia y de género urbano también. ¿Hace cuánto que están haciendo música juntos y cómo comenzaron? Empiezo hablando contigo, ¿cómo estás? Todo bien, yo soy Federico, estamos ya hace 4 años. Sí. El primer tema que tocamos fue Brebaje, el corte de nuestro último EP. Sí. Estamos más o menos en estreno, no tan lejos fue que lanzamos un videoclip Sí. con nuestro primer EP y por suerte ahora se están volviendo los shows, estamos tocando de a poco, estamos muy contentos y felices de estar aquí. Muy bien, genial, genial. Ya conocimos a Fede, queremos seguir conociendo a los miembros de la banda. Para la gente que quizás suele escuchar Caja Blanda, ve también el video, escucha los temas, pero todavía no sabe muy bien quién es quién. Por favor, si se pueden seguir presentando tu nombre y hablando. Bueno, yo soy Alejandro Díaz, Sí. guitarrista también, Caja Blanda. Y nada, estamos contentos, felices, feliz primavera para todos, ¿verdad? Quiero que disfruten lo que estamos haciendo ahora y nada, espero que les guste, ¿verdad? Muy bien, claro que sí. Tenemos al batero ahí atrás, ¿cómo estás? Sí, yo me llamo Robin y nada, feliz día de la primavera para todos. Esperamos nuestros tragos también nosotros. Obvio que Hoy sí. es nuestro baterista y productor de la banda. ¡Qué El capo! productor, todas las canciones producimos nosotros, lo hacemos en nuestro estudio. Sí, el último EP fue encargado por él, o sea, él fue el productor.
Después Bueno. le tenemos ahí atrás a Matías Leguizamón, que es el tiene tecladista. micrófono. Saludarlo. Se escapó de su trabajo para venir. Bien, Mati. Le Bueno, manda saludos a su compañero de trabajo. le pedimos al jefe, Mati, que por favor un poco de comprensión, que hay que celebrar la primavera. Saludos a Brunito también. Y faltó nuestro compañero Brunito. Ajá. No pudo venir él, si no se puede escapar de su trabajo, entonces le mandamos un saludo a él. Muy bien. Y Joaquín, hablándonos un poquito más de Caja Blanda, nos decían ya 4 años, empezaron ya de entrada con temas propios, ¿verdad? O exploraron en su momento los covers también un poquito. Y la verdad que yo empecé con Ale, todavía no era Caja Blanda, pero empezamos con Ale, tocábamos covers, así con la guitarra, peñeábamos. Y después un día fue que yo decidí que quería hacer una banda, entonces ahí le llamé a Fede, que es mi primo. Sí. Y también se unió otra persona, que también fueron saliendo gente Sí. en el proceso, ¿verdad? Claro. Y se fue uniendo gente. Entonces sí, ponerle que tocábamos covers, pero también, o sea, la mayoría eran temas propios, Sí. ¿verdad? Y después, en el momento que se incorporaron Bruno y Robin, fue que dijimos, bueno, vamos a empezar a grabar las Claro. canciones, ¿verdad? Y también ahí empezó a tomar otro rumbo, un poco más, como lo dijiste, y bien acertado, que en nuestro último EP, el estilo que es cumbia y Sí. mezclado con urbano, ¿verdad? Claro. Que se puede ver también en la estética de lo que es, Claro. lo que estamos haciendo, ¿verdad? Me encanta. Sé que hablando de la estética, las milkshake estuvieron por ahí dando también su toque. Vamos a estar chusmeando enseguida, vamos a hablar mucho más con ustedes y vamos a escuchar, que es lo más importante, la música de Caja Blanda. Pero ahora, chicos, les agradezco enseguida, volvemos a escucharles. No me puedo explicar cómo pudo pasar esa noche. Estabas tan bonita y me acerqué, no sé cómo fue. Luego te besé, contigo quiero hacer un TBT. Eres mi fantasía, de nuevo quiero hacerte mía. Imagina lo que sería hacer el amor, mi fantasía. De nuevo quiero hacerte mía. Imagina lo que sería hacer el amor. Bebé, no te puedo olvidar. Ay, no te puedo olvidar. Mucho fue lo que pasamos y vamos a pasar. ¡Feliz día! Es día de fiesta. Me acerqué a hablarte, quise besarte. Te dije bonita, vámonos pa' otra parte. Desde que te conozco sabes que yo te quiero. Por un beso tuyo sabes bien que me muero. Viendo cómo te movías se cumplió mi fantasía. Yo soy tuyo, tú eres mía, baby. Es que antes no sabía y acercarme no podía. Ahora sabes que estoy puesto para ti. No sé si vuelva a pasar así. Si no funcionó, te juro que para mí sí. Eres mi fantasía, de nuevo quiero hacerte mía. Imagina lo que sería hacer el amor, mi fantasía. De nuevo quiero hacerte mía. Imagina lo que sería hacer el amor. Bebé, yo no te puedo olvidar. Mucho fue lo que pasamos. Bebé, yo no te puedo olvidar. Mucho fue lo que pasamos y vamos a pasar. Caja Blanda, mi reina. Mi fantasía. Feliz día de la primavera y de la juventud. Fantasía de los Caja Blanda. Con él ya me parecía extraño que no me estés llamando. La Caja Blanda en vivo.
todo el Paraguay. Oh, no, no. ¿Qué vas a hacer? ¿Acaso te irás con él? Ya me parecía extraño que no me estés llamando, como si ayer me dijiste que yo era tu mundo. Resulta ser el segundo. Tuve que pensar tanto para poder actuar, tuve que pensar tanto para poder decidir y para salir de esta condena, nena. Me gustas tanto, pero no vale la pena seguir así. Estás aquí, pero pensás en él y no hay peor ciego que aquel que no quiere ver. Tuve que buscar la salida, aunque sea procuraría un día, nena, sacarte de mi vida, yo lo lograría. ¿Y por qué? ¿Por qué no me dijiste la verdad? Si yo en realidad tenía la necesidad de estar contigo, pero había sido, solo me veía como un amigo. No, ¿qué vas a hacer? ¿Acaso te irás con él? Ya me parecía extraño que no me estés llamando, como si ayer me dijiste que yo era tu mundo. Resulta ser el segundo. ¿Qué voy a hacer contigo? Oh, dice que me ama, pero esa es la quien extraña. Ya no puedo seguir así. Necesito saber si te vas con él o si venís conmigo. Ya no estoy tranquilo. Necesito saber si te vas con él o si venís conmigo. Yo tengo que saber qué vas a hacer. ¿Acaso te irás con él? Ya me parecía extraño que no me estés llamando, como si ayer me dijiste que yo era tu mundo. Resulta ser el segundo. Ay, yo era tu mundo. Resulta ser el segundo. Ay, yo era tu mundo. Resulta ser el segundo. Ay, yo era tu mundo. Resulta ser el segundo. Ay, yo era tu mundo. Resulta ser el segundo. ¿Qué vas a hacer? ¿Se fue o se quedó con ustedes, chicos? Vamos a conocer mejor a los chicos de Caja Blanda. ¿Les parece? Vamos a charlar con los muchachos, con todos ellos que, bueno, ya nos contaban, están hace 4 años, empezaron ahí, fueron buscando, digamos, una formación definitiva hasta que se encontraron y quedó ya Caja Blanda. ¿Cómo les está yendo con este EP? Son 6 canciones propias, ¿verdad? Hasta el momento. Son 5 canciones la del EP y ¿Qué va a hacer? Es un single que quitamos el año pasado ya, que también tiene un video que acompaña súper bien lo que es la canción, ¿verdad? Y nada, pueden pasar a escuchar como les decimos, les invitamos a que escuchen, están en todas las plataformas, están en YouTube, están en Spotify y tenemos 2 videoclips arriba, que una es de ¿Qué vas a hacer? La otra es de Brebaje. Muy bien, ¿Benro? Yo estoy observando acá al baterista que decían que era el productor también, ¿verdad? Sí, así mismo. ¿Cómo fue la idea de convertirte primero en baterista? ¿Desde cuándo estás tocando, haciendo ruidos famosos? El vecinito que hace de zarambía en la casa. Del barrio. Los vecinos te habrán reclamado siempre, ¿no? Y la verdad que en mi casa nunca pude tener una batería. Pero en la iglesia es lo que yo aprendí a tocar. ¿En la iglesia? No. ¿Cuál iglesia? Saludá ya a todos los de la iglesia. Sí, un saludo para mi amigo de toda la iglesia. De varias, pero una procesión. De toda la iglesia. Te iban echando. Hiciste el recorrido en las 7 iglesias. ¿Y cómo después te convertiste en productor? Nada, después de ahí toqué con varias bandas del rock nacional acá en su tiempo, con Pipa para Tabaco, con Quitapena. Ahí lo que me formé ya profesionalmente y ahí
absorbí un poco de la producción de Marcelo Soler, no sé si tal. Claro. Entonces él fue como mi sensei por ahí, entonces me gustó lo que él hacía y obviamente estoy haciendo lo que él está haciendo y me estoy esforzando al 100, siempre para mejorar. Bien. Qué genial. Y siendo tan joven. A ver, yo me quedé con una duda. Empezábamos con esta canción que realmente suena muy, muy bien, pero tiene ese toque porque es aparentemente alguien que ustedes ya lo decían, no se queda, finalmente se va. ¿Qué vas a hacer? Cuéntenos un poco la historia de esa chica. ¿Fue novia de quién específicamente o casi algo de quién? ¿Quién Amiga, escribió amiga. la letra? Puede no responder. Gracias, Nelsito. Bueno, hace que fue y escribimos con un amigo, la verdad que él me presentó, tenía así una parte del tema y como me dice, vamos a terminar esta canción y luego yo terminé la canción ya inspirado también. Y realmente estuve inspirado primero en una persona o en una relación que tuve y le hice otra parte después de ponerle un año ya de que estaba la canción. Está la segunda parte de... Suena mi teléfono. Esa parte Espera un poco, otra Es parte. otra persona ya. Son dos chicas diferentes. Hay que tener, son dos fuentes de inspiración. Exactamente. No son tipo, dos mujeres, son Exactamente. dos fuentes de inspiración. Dos musas. Claro, dos Claro, musas. ok. Y no sé, o sea, también ahora estoy como más metido en lo que es la composición, incluso yo trabajo con Milkshake también en lo que es la composición de las canciones y a veces de repente la gente siempre te pregunta en quién está inspirado, etcétera. Y hay veces que decís, bueno, vamos a hablar de esto y te pones en el lugar de qué yo haría en este lugar o cómo yo actuaría si estuviera en tal situación, ¿verdad? Pero sí, ¿qué vas a hacer? Representa así algo muy específico y ahí de fondo se ve el video, ¿verdad? Que también es un video muy emotivo, digamos, que representa así como que no se sabe si es un sueño o si realmente la chica existió o no. Pero que cuando ella no está, es como que nosotros estamos en la tele, tenemos fama y ellos me dicen, che, boludo, no pasa nada, estamos en la tele. Y yo no, le quiero recuperar a mi novia prácticamente, ¿verdad? Y nada, al final se va ella, ¿verdad? Y nada, súper contentos con el resultado de este video, de Brebaje también. Brebaje sí fue un poco más, dijimos, vamos a hacer un poco más suelto, vamos a vestirnos bien y buscar buenas locaciones y que se vea bien el video. Al final decidimos que haya también una actriz y que es y me dice el fotógrafo mientras le estaba grabando a la actriz, me dice, hey, vení acá al lado de ella y cantale. Y le empecé a cantar y después sí que ya, bueno, pegate más a ella, pegate más a ella. Después me dice, también como dijiste hace rato, las chicas de Milkshake siempre nos están ayudando. Y Sabrina de Milkshake me dice, che, demasiado pegaría que le besen. Pegaría que le besen y vamos a hacer una buena toma. Y al final no nos besamos, pero sí hay tomas que estamos así muy cerca. Y como que Brebaje representa más bien una relación de como que no se llevan bien diariamente, pero en la intimidad como que se reentienden. Entonces como que se ve eso en la actuación mía con la actriz, se ve eso como que hay así mucho acercamiento, pero a la vez como que no quiero saber tampoco de vos, ¿entendés? Porque no nos llevamos otra vez bien, ¿entendés? Tipo, qué bueno, qué es genial. una relación tóxica que está mal, ¿verdad? Pero nos pasa. Pero qué espectacular conocer un poquito más acerca de las historias detrás de los temas de Caja Blanda y sobre lo que decías de las chicas de Milkshake. Ya que recordábamos primaveras pasadas al abrir el programa, los perros ni antes se iban a tocar los programas de televisión cachafaz, ni habían llegado todos, ¿verdad? Cierto. Es como que llegaban así, se levantaban de la cama en pijama, te iban a tocar y Nosotros también venimos facheros. Bueno, no, a lo que voy es que hoy día las bandas se preocupan mucho más de tener como un look integral o de proyectar el género musical que interpretan, proyectarlo también en el atuendo. Y eso es algo que se ve en ustedes, que se ve en general en las bandas grandes de la actualidad.
Y creo que las chicas de Milkshake metieron ahí un poquito de mano en lo que refiere a la onda, ¿verdad? ¿Es así? Así mismo, ellas están encargadas de lo que es la estética y el arte, nos ayudan bastante, nos prestan accesorios, nos prestan ropa, nos peinan, nos miman demasiado. También, chicas. y también para Lina Figueredo y que nos estuvieron ayudando a la percha. Claro. Y bueno, pero así en general luego también digamos que diariamente eso cambió en nosotros. Claro. Yo puedo decirlo personalmente y ellos también te pueden decir que yo cuando me empecé a juntar así con ellas, como que no me vestía tan bien diariamente luego, ¿verdad? Y después como me empecé a preocupar, todos los días ellas se veían bien y poder preguntarle a cualquiera de ellos que les cambió luego y es como que, ok, me tengo que ver bien, Claro. ¿entendés? O sea, como que te preocupas más. Joaquín y Ley ahora no salen más de la peluquería. Dos veces a la semana van a la peluquería ellos para retoques y Claro, cosas así. Mira ese que color. se nota ahí la Sí. línea bien marcada. Se nota ahí. Qué espectacular realmente, chicos, conocer el laburo que hay detrás de esta banda. Pregunto, ¿están con todos estos lanzamientos? ¿Se pudieron quitar las ganas de tocarlos en vivo o siguen todavía por el tema de la cuarentena guardando los temas para empezar con los shows? Ahora vamos a empezar a tocar en vivo, la verdad. Tocamos ya 2, 3 temitas, pero falta todavía que la gente acompañe. O sea, yo creo que este fin de semana tenemos ya un show así bien grande. No sé si ya puedo tirar Sí. ahí. Por favor. Vamos a tocar en un club en la ciudad de Sajonia y creo que es para muchísimas personas. Estamos ¡Qué súper ansiosos. bueno! Y yo creo que ya no para esto. Creo que ya viene con todos los temas propios. Ahora mismo lo estamos haciendo solo en la tele, cosas así para promocionar. Pero en vivo también ya vamos a poder tocar dentro de poco, creo yo. Es más, el fin de semana que pasó estuvimos tocando en 2 lugares y fue increíble. O sea, la gente ya tiene otra actitud. Nosotros también estamos encarando de otra manera y se ve que viene así una oleada de eventos. toques, de eventos, ¿verdad? Entonces estamos súper contentos porque eso a nosotros nos resirve y es algo que venimos esperando hace muchísimo tiempo. Imagínate que estas canciones sacamos así en plena pandemia. Lo peor de todo es que sacamos qué vas a hacer y cuando íbamos a empezar a tocar vino la pandemia. Y en plena pandemia empezamos a producir las canciones de Claro. Para Chihuahua, que es nuestro último EP. Muy bien. Nelson, Y tengo una duda. ¿Por qué Caja Blanda? ¿por qué Caja Blanda? Ahí está. ¿Por ¿Quién qué fue el Caja ideólogo Blanda? del nombre? Muy bien. Ahí está, presente, Asume la profesora. responsabilidad. Y bueno, como dije, cuando comenzamos, nosotros nos llevábamos siempre a peñar ahí en mi terraza con Ale, ¿verdad? Y había un amigo que siempre llevaba el cigarrillo de una marca Sí. que la versión económica se le dice caja blanda. Y de ahí viene el nombre. O sea que estaba un día ahí en la mesa, él siempre llevaba, y estaba un día ahí en la mesa y yo estaba sentado mirando la caja. Pero eso no quiere decir que somos versión económica. No, no, De hecho, que en esa época, No, pero vos sabés que es algo muy gracioso porque siempre que nos preguntan y yo digo lo de versión económica, entonces ustedes son los más económicos. Y yo, ¿y qué, boludo? No pasa nada. La otra vez estaba hablando con Chirola, sí. y le dije, nunca te pregunté, boludo, ¿por qué Chirola? Y me contó así una historia que alguien le apodó, pero que después él buscó en el diccionario y dice que Chirola es moneda de baja... o sea, denominación. Claro. Sí. Y yo le dije, qué coincidencia, boludo. Tipo, nosotros también. No pasa nada. Qué Quedó ahí el genial. nombre. queda el nombre. Muy bien. ¿Fío? Me quedé también con algo el nombre porque dijiste Para Chihuahua. ¿Ese era el nombre del EP? Ahí, El nombre eso, del EP. eso se lo dejo a Fede. Sí, Para es el nombre del Chihuahua. EP. Contaba vos. Para Chihuahua es un término que lo adoptamos ya en el grupo nosotros. Che, ¿qué vamos a hacer hoy? Vamos a chihuahua, boludo. ¿Y qué? Y nosotros ya sabemos ya que chihuahua es tomar, bailar, farrear, amanecer. A veces también chihuahua puede ser que algo se haya roto o descompuesto. Claro, por ejemplo, préstame tu cargador, no, se chivó. Se chivó, no tengo. Son términos nomás que inventamos nosotros y quedó para Pero el Fede era el que decía, no sé, vos venías así a algún lugar y después, Vamos Chihuahua pa' no Chihuahua. veo. Pero Chihuahua con G o con W. Con G. Con G, para G. Chihuahua. Millennials. Muy bien. De hecho que brebaje también es un término ahí de Fede. Vamos a tomar un que brebaje.
Que sería cuando mezclas tipo las bebidas para... Pero una cosa rara. Claro, ahí. Pero igual. Podemos preparar un brebaje, ¿verdad? Un brebaje, muy bien. Igual que Fede no se me haga tampoco tanto el pendejo, porque hace rato, cuando hablamos de fantasía que iban a tocar ellos, él me lanza un fantasía con la melodía de Ricardo Rodas Bien, Ay, que no, Rodas Bien. se te cayó la cédula o tu papá lo escucha, claro, no yo sé. todas las veces, todas las mañanas camino al trabajo, me llamando a mi abuela y ellos escuchaban ya. Fantasía. Re ochentita, ¿eh? Pero Fede es más viejo luego. El más experimentado, por favor. Bueno, sabemos que forman parte del sello 4K, recién mencionabas a Chirola de los Cachiporros, sabemos que hay otras bandas allí, pero más allá, y hablando de música nacional en general, ¿tienen algún featuring, ya sea planeado o alguna banda con la que les gustaría compartir en los próximos meses? El productor. Sí, A ver. tenemos la verdad que apuntamos a más, pero primero queremos empezar acá con lo Claro. nacional, con nuestros amigos, que justamente queremos crear esa industria que de repente hay una escasez de gente que se junta para hacer música. Nosotros siempre en todos los lugares donde nos vamos decimos que estamos abiertos a todos los amigos músicos que vengan junto a nosotros. Nosotros vamos a hacer música, le vamos a dar la mano, vamos a estar y vamos a crecer juntos, que es lo que queremos, ¿verdad? Entonces tenemos uno que es justamente con nuestras compañeras Ah, de Milkshake. Milkshake. Qué bueno. Entonces se sorpresa, viene mira. una sorpresa que ya nos vamos a dar sorpresa. Pero ¿en cuánto tiempo? ¿Cuántos meses? No sé, O- hasta ahí no me vaya a decir. Hasta ahí te puedo decir. No, se viene. Qué bueno, qué espectacular, chicos. Un toque más, vamos a pedirles un tema más, ¿puede Sí. ser? ¿Qué vamos a tocar ahora? ¿Qué van a tocar? Un tema de LP, Ujú. para Chihuahua. ¿Para Chihuahua? Ya, cerramos con esto. ¿Cierran con eso o Depende de ustedes. no lo digan, seguimos. No, La gente lo pide. Muy Bueno, bien. este ¿Para tema se Chihuahua? llama The Cover. Muy Ya bien. está, buenísimo. Les escuchamos. Los profesionales vienen, Menro. Adelante. Hola amor, estoy caliente. Me sigo preguntando cómo las horas contigo son eternas y parecen segundos. Por eso estoy llamando para recordarte que no dejo de pensar. Las veces que te comía, lo rico que me hacía. Baby, que yo sigo pensando todavía. Lo bien que te movía, eso no se me olvida. Bebé, quiero comerte otra vez. Estoy loco por ti, ¿no ves? Recuerdo el roce de tu piel. Amaneció y te quiero ver. Quiero comerte otra vez. Estoy loco por ti, ¿no ves? Recuerdo el roce de tu piel. Amaneció y te quiero ver. Quiero ver. Escuché la nota que mandaste hace rato y me pregunto si quieres gritar mi nombre. Sé que todavía tiene ganas, por eso es que yo te llamo para ver si corresponde. Lo rico que me hacía, baby, que yo sigo pensando todavía. Lo bien que te movía, eso no se me olvida. Quiero comerte otra vez. Estoy loco por ti, ¿no ves? Recuerdo el roce de tu piel. Amaneció y te quiero ver. Quiero comerte otra vez. Estoy loco por ti, ¿no ves? Recuerdo el roce de tu piel. Amaneció y te quiero ver. Te quiero ver. Dime cuándo y dónde yo le llevo. Si tú me respondes, yo le entrego. Otra noche que nos vemos por pensar en ti. Ven, quítame la gana que yo quiero. ¿Qué hiciste que me encanta? Loco por besarte toda la nalga, arañándome toda la espalda. Hace rato que te quiero ver. ¿Qué hiciste que me encanta? Loco por besarte toda la nalga, arañándome toda la espalda. Quiero comerte otra vez. Estoy loco por ti, ¿no ves? Recuerda el roce de tu piel. Amaneció y te quiero ver. Quiero comerte otra vez. Estoy loco por ti, ¿no ves? Recuerdo el roce de tu piel. Amaneció y te quiero ver. Te quiero ver. Para Chihuahua, baby. Para Chique. Caja Blanda.